Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မဟာအာဌာနတိယသုတ်တော်များကြီး ဤမဟာသမယ မဟာအာဌာနတိယသုတ်တော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ ကံကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ရောဂါဘေး၊ ဘီလူဘေး၊ စိတ်ဘေး၊ လက်နက်ဘေးတို့မှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဘေးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ မိစ္ဆာတို့၏အထူးလက်နက်များဖြစ်သည် မမြင်အပ်သော မြင်အပ်သော ရောဂါဘေးပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikkhāsāpi ca namatthu sabbabuddhānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa iddhimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccavajjassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, tesaṃ appisuṃ natthaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato ukkañjati suriyo adisso maṇḍalimā, yattha sukkacca manasā saṃvariṃpi niyujjati, yattha sukkadde suriyo divā sotthi pavutthajati, rāhopi tathāgāmiyo samuddo sarīsamuddako, evantaṃ tato jānanti samuddo sarīsamuddako. Ito sārīputtamā dissa iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ dissaṃ pipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Brahmādīhi niccāgītehi gandhabbehi purakkhito, puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesañca puttaṃ disvāna buddhamatejabhāsuraṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisayasena, namo te purisuttama. Kusalena sammiñjati amanussāpi taṃ vadanti. Suddaṃ netaṃ pahīnanto tasmā evaṃ vada bhante. Jinaṃ vandāma gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti supissunā piṭṭhimasikhā. Pāṇātipātino luddhā coro nikkhatikassanā. Ito ca dakkhiṇādīhi iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ dissaṃ pipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Brahmādīhi niccāgītehi kumbhaṇḍehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca puttaṃ disvāna buddhamatejabhāsuraṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisayasena, namo te purisuttama. Kusalena sammiñjati amanussāpi taṃ vadanti. Suttantetaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vademati. Sitaṃ vā natha Gotama, sitaṃ vā nāma Gotama, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vā nāma Gotama. Ye sukhassa atthi turiyo ādicco mananti mahā, yatha soke samānatā divātopi niyussati, yatha svagate turiye taṃvarīti pavussati. Arahato-pi tathāgameyyo samuddo tarito dukkho, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo tarito dukkho. Ito taṃ majjhimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so. Ramati nijjagittehi nāgeheva puragato, buddhāpi tassa bahavo ekā nāmāti me sutaṃ. Atthīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āsucca bandhulaṃ. Dūrato vā namassanti mahānaṃ vītasāraдаṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisottama, kusalena samagganti amanussāpi taṃ vadanti. Suttantetaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vademati. Jinaṃ vā natha Gotama, jinaṃ vā nāma Gotama, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vā nāma Gotama. Yena uttarakuruvo mahāneyyuṃ sudassano, manussā tattha saranti amānāparikkatā. Na te bījamavappanti nāpi niryanti naṅgalaṃ. Aggaṭṭhapākīmaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā, aggakkaṃ addussaṃ suddaṃ sugandhaṃ tanduḷabalaṃ. Duṭṭhikkhiyā pacitvāna tato bhuñjati bhojanaṃ. Gāviṃ ekaguhyaṃ katvā anussarati diso disaṃ. Pasuṃ ekaguhyaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃvāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yānābhirūhitvā sabbā disā anupariyaranti. Pacānā tassa rājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dīpayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pānsāṭhā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tasāssa nagaraṃ āhu antarikkhessu mābhitaṃ. Aṭṭha nātha kusīnā parā kusīnā nātha suriyā parā kusīnā nātha. Uttare nāgasivanto janokapamāṇena ca. Nāvā naudiyā abyā abyāvadiyā. Aṭṭhagāmaṭṭhā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vesālā vā koti pavusati. Paccessanto pakassanti tathāla tathāla tathotala. hosatha dissati tato hosatha dhūro rājā ariṭṭho nemi. Rāhubhaddamupāni taṭṭhāni nāmāraṭṭho meghapavatane vetāḷako paṭṭhāraṭi sabbāpi tattha tāḷavakī nāma. Yātrāyakā parirupaṭṭhāni taṭṭhāni ca balarūṇā nānādisaṅkā nāruddhamarūrakho ca bhiyuddhā kokilādīhi vakkhuhi jīvaṃsīvakā satteta aṭṭho aṭṭhavaseṭṭhakā kakuṭṭhakā kulerakā vane poggalāsāṭakā sukkā sālīkā satteta daṇḍamānavakāni ca. Sopādi sabbakālañca kuveranāḷini saṭhā ito ca uttaraṃ disaṃ iti na ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mārassa rājadiso rakkhaṇassa ādhipati kuvero iti nāmato brahmāti nissaggite rakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tattha eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi puttānaṃ disvāna puttaṃ adesayā pānduraṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadammassaññā namo te purisuttama. Kusalena samaggāhati amanussāpi taṃ vadanti. Suddhā nirayāpinanto tasmā evaṃ vadāmase. Jina vadatha gotamaṃ jina vadāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vadāma gotamaṃ. Mahādānādiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤကောင်းမွန်၏ပုဗ္ဗာကသည် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကြောင်းအထောက်ပံ့ဖြစ်ရပါစေလို၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မဟာအာဒါနန္တိယသုတ္တောမြတ်ကြီး၊ ဤမဟာသမယ မဟာအာဒါနန္တိယသုတ္တောမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ရောဂါဘေး၊ ဘီလူးဘေး၊ စိတ်ဘေး၊ လက်နက်ဘေးတို့မှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဘေးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ မိစ္ဆာတို့၏အထူးလက်နက်များဖြစ်သည် မမြင်အပ်သော မြင်အပ်သော ရောဂါဘေးပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabuddhānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuḍḍhimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā appisuṃ naṭṭhamahānā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato ukkaṭṭhati suriyo adesū maṇḍalimāya, yattha sukhassa manasā saṃvarituṃ niyuñjati. Yattha sukkaṭe suriyo divā sotthi pavutthajati, rāhubhaddamupāni taṭṭhāgāmiyo samuddo saritodako. Evantaṃ tato jānanti samuddo saritodako, iddhūparimā ṭhitā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālenti mārā jaya sadito, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāmato. Brahmādīhi nissaggiyehi gandhabbehi purakkhito, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena sammikkhanti amanussāpi taṃ vadanti. Sudantetaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadāmase. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā pavuccanti supisuṇā piṭṭhimansikā, pāṇātipāṇino luddhā coro nikkhantikañcanā. Iddhū dakkhiṇāti iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālenti mārā jaya sadito, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati varuṇo iti nāmato. Brahmādīhi nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhito, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena sammikkhanti amanussāpi taṃ vadanti. Sudantetaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadāmase. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye sogacchanti suriyo ādicomānaliṃbahā, yattha sogassa manasā divā sopi niyussati. Yattha sogate suriye saṃvarituṃ pavussati, rāhopi tathāgameyyā samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tathā jānanti samuddo saritodako. Iddhū majjhimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālenti mārā jaya sadito, nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāmato. Brahmādīhi nissaggiyehi nāgeheva purakkhito, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena sammikkhanti amanussāpi taṃ vadanti. Sudantetaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadāmase. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye na uttarakuravo mahāneyyuṃ dussāsano, manussā tathā rajaranti amānāva apariggahaṃ. Na te bhisaṅkhatamano, nāpi nirattinaṃ galaṃ. Aggappattakimmaṃ paribhuñjanti manussā. Aggāgā adhuvaṃ suddhaṃ sugandhaṃ tanduḷabalaṃ. Duṭṭhikire phasitvāna tato bhuñjati bhojanaṃ. Gāve ekakhuyaṃ katvā anussaranti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuyaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthīva vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhitvā sabbā disā anupariyaranti. Pasārā dasarājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dīpayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pānsāṭhā āsīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagaraṃ āhu antarikhesu mahippaṃ. Aṭṭhānaṭṭhā kuṭīnā parā kuṭīnā naṭṭhā suriyā parā kuṭīnā naṭṭhā. Uttare nāgādivanto sanokapamāṇasa. Nāvā nāvatiyo abyā abyāvatiyo. Aṭṭhagāmandā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mālīsa mahārājassa vesānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vesānā vāgoti bhuñjati. Paccessanno pakassanti tadola tathāla tathotala. Ocanti tiṭṭhanti tathoccanti sūro rājā ariṭṭho nemi. Rāhubhaddoti tathā tāraṇī nāmaraṭṭho meghappavasānī. Vesāraṭṭho paṭṭhāranti sabbāpi tathā sāravatī nāma. Yātrāyakā parirūpassāni tathā nijabalaruṇā. Nānāti sakkatā nānāti sakkanaruṭṭhā marūrakho ca bhiyuṭṭhā. Kokilādīhi vakkhuhi sīve sīvakā saṭṭhete. Aṭṭho aṭṭhavacchedakā kakuṭṭhakā kulerakā vane puggalā sāsakā. Sukkā sallīkā saṭṭhete dantamānavakāni ca. Sopādi sabbakālañca kuveranalīni saṭhā. Ito ca uttaraṃ disaṃ iddhīnaṃ āsikkati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Rakkhaṇe cādhipati kuvero iti nāma so. Dhammadinissa khittiṃ rakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmattī me sutaṃ. Asīti tatra eko ca indanāma mahabbalā. Tesaṃpi puttānaṃ disvāna puttānaṃ dissa pāṇunaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisasañña, namo te purisuttama. kusalena samaggāti amanussāpi taṃ vadati. Sudhāneti abhinando. Tasmā evaṃ vadāmase: Jina vadatha Gotamaṃ, jina vada mā Gotama, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotama. Mahāṭānāṭiya Suttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤကောင်းမှု၏ ပုဗ္ဗကာသည် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကြောင်းအထောက်အပံ့ ဖြစ်ရပါစေလို၏။ အရှင်ဘုရား။